Horasma dihamusudi aliak kadongan di bagasan Kristus Jesus Tuhatai maselas roha buhi tamuse pajupang di pertangyangan pala boroha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tubaun. Dupak so pinasahat dope hata ni Tuhatta nagabi si pakusor-kusor ni rohata di bagasa tikyon parjulu mahita martangyang. Pupuji kami ho adi di batama nami perdengan basa na mga ramuti kami totok sahat rodi dikion. Asiro hamali Tuhan di nanaing bigyon nami katam lako mamurnoki roha nami lako mabohali kami di bagasan gulon. Perjulu urasi kami sian akad dusa kakurangan nami. Perbadiai kami di bagasat todim. Asa makiti-hiti tama kami di lupanmu. Jala pergugui mahami ada Tuhan di nama nangiho katami. Asa hibul roha haporseon nami tertuju Tuhan. Asima roham di kami. Markiti anakmu Yesus Kristus yokopan. Amin. Diamuna aliak kadongan. Ia si pakusor-kusoron ni rohatta di bagasan tikyon. Ima na dienet sian buku wasiat kekal na marodolan lam gadda di panadaon di Tuhani. Dienet mai siat 2 Petrus 7 ayat 14 sahat ro di 10 walu. Jala nagabi ujahan ni si pakusor-kusorota para di bagasa tikyon ima sian ayat 10 walu a na mandok. Alai lam gadda madihamu asini roha dohot panadaon di Tuhan Yesus Kristus si paduai. Adong mas halak padita naro manopot sada panti asuhan. Tarotodo panti asuhan ima na mangasuk akka danak na so apala adong minatoras na manang dari naturel natoras na. Di na do sadahala dana bawa na marumur 2 tahun naso apala di halomohon akan naro nanaing mengain dana serong dok kanaro lo mengain dana siang panti asuhan di do pengurus ni panti asuhan ni ia danahi anak ni parjahat na sumalin naung menedikon ibana ala nunga masuk tu hurungan among nai. Gabi diain padi tomma dak danahi. Magudang ma dak danahi. Alai gabi sahala parhapur siaw. Parhulong ni roha. Jala mabiar tu di bata. Ala ngulu na songonido di tadebana siang ngulu ni padita na mangain ibanay. Panadaon mabahin ibana dang manghutulak ni among na amang persinuan na alay lakka ni paditaido na dihuton ima na mangasuk ibana. Di suraton Apostol Petrus do tuhala Kristen na perjulu sa halii taringot aha si patu Paul na sida di na paimaymahon haroro ni Tuhani. Ima marhite na madjaga ngulu naso marlaok di adupan na. Laos di paingot ibana do muse tunasida taringot tu aka tona ni Apostol Paulus na kya binigi na sida sa diri. Asa marbengek ni roha di bagasan haporsiaw. Asa dapotan aduaw. Dihirim Apostol Petrus do huriyay asalam magudang di bagasan asini roka dohot panadaw na takas di debata dohot di Tuhan Yesus Kristus. Panadaw di debata dohot Tuhan Yesus Kristus ikong gabi sitio pan natuguma majagahon na sida asa unang tartay tu haliluwang. Ola ni dia do panadaw tabi di debata do di Tuhan Yesus Kristus si paduai mo. Nunga magudak kita di panadaw di Tuhani magodang di panadaw di debata marlapatad doi
majagahon nasa parulaon kebartu lomoni rohani di bata jala lam sarupa tuibana hitaon. Songoni majolo pertanyaan tadi dikyo nalia kadongan alai tong no sunggulak kamu sotung lupa deh kadongan na burju like subscribe jala totong mata sadio tuaka dongan na asing dobe mar hiti nunga parsidohot tamak kadongan patol hasub berita nauli rak dohot ika bi tuliat portibion saya di pasu-pasu tuhat tama hita salu.